Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno.
Zugone uri mu program sa kumbana. Program za maruzan zuciya. Ka da duniya ba wani program maruzan zuciya. Inda mana ponye ba. Mina. Akunimbira neyo. Ake, tabanga za position muze uri. Position ipere kana kaba sogoro ba kamera kenas. Ate, kamuze uri ye kaba sogoro ba kamera kenas. Hey, hey, kai maritige. Imaritige se. Tikwemekeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.